Ladies and gentlemen, welcome to Roma Fiumicino Airport. Our local time is now 9:12. Would you please remain seated with your seatbelts fully fastened until the signs have been turned off? All devices for messaging, call signs, and access must remain switched off until the aircraft doors have been opened. Please make sure to take all your personal belongings with you. Right, taking a seat back into the seats and in the overhead compartments. Do take care when opening the racks in case anything falls out. Smoking is not permitted until you reach a designated smoking area. If you'd like to rent a car during your trip here in Roma, EasyJet would like to recommend our car to partner your car. Just visit the desk in the terminal building with the proof you offer with us today in order to get a great discount on the standard offer rate. Finally, ladies and gentlemen, on behalf of the Captain Philippe Lagarde and the entire crew, it was a real pleasure having you on board today. We hope you enjoyed the flight, and we're looking forward to welcoming you again on board in the very near future. So again, thank you, and good morning to you all. Mesdames et messieurs, nous vous souhaitons la bienvenue à Rome. Il est actuellement à 9h passé de 13 minutes. Merci de rester assis et de conserver votre ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'extinction du signal lumineux. Tous les appareils d'installatif à envoyer des messages ou encore à accéder à Internet doivent rester éteints jusqu'à l'ouverture des portes de l'avion. Serez-vous de rêve à bord en pensant à vérifier dans la pochette du siège en face de vous, sous votre siège et dans les coffres. Faites attention à l'ouverture des coffres car des objets pourraient tomber. Normalement également fumeurs qui devront attendre d'être dans un espace réservé avant d'aller vers cigarettes. Messieurs, dames, si vous désirez louer un véhicule pendant votre séjour à Rome, EasyJet aimerait vous recommander son partenaire de location, Europcar. Il vous suffit tout simplement de vous rendre au comptoir Europcar, de faire une fois que vous avez voyagé avec nous ce matin pour bénéficier de moins 10% de réduction sur leur tarif de la journée. Et enfin, au nom du commandant de bord et de tout son équipage, nous vous remercions d'avoir choisi EasyJet aujourd'hui. Nous vous souhaitons à tous une excellente journée. Merci encore une fois et à très bientôt.